Ko e mita nounou, ko e mita nounou, 269, ko e mita nounou. 219, ko e mita nounou. Ne ʻomi ʻe Sīsū ʻa ʻetau lotu, he ʻoku kau totonu kia kitautolu. 219, ko e mita nounou, kamata ʻi hiva pea mo e lotu ki hotau ʻOtua. Ne ʻomi ʻe Sīsū ʻa ʻetau lotu, he ʻoku kau totonu kia kitautolu. Ko e lotu lelei ʻoku ʻaonga lahi, ko ia ʻe moʻui ai ʻa e toʻutāmaki. Ko e lotu ni naʻe ʻoatu ai, lotu ai ʻa Naamani ke na moʻui. Lotu mahuʻinga naʻe foaki ʻe ia, ko e ʻumaʻā ia ki he angahala. Mālō e hiva, tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻa ʻemau Tamai fakahēvani. ʻOtua koe talu mei muʻa ʻi muʻa. Talanoa e folofola naʻa ke ʻi he kamataʻanga, pea ʻoku ke ʻi he lolotonga ni, pea ʻe kehekehe ai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻOtua koe ʻoku ke mohu ʻi he ʻaloʻofa. ʻOku ke angalelei pea ʻoku ke kātaki fuoloa. Ko e ʻOtua fai meesi ʻa e ʻAfiona. ʻOtua koe ʻoku ke fonu ʻi he manavaʻofa. ʻOku ke fakatuotuai ki he houhau ka ke fakatoʻotoʻo maʻu pē ki he ʻaloʻofa. Ko e ʻaloʻofa ko ia kuo mau lave monū ai he fakaefiafi ʻo e ʻaho ko eni. Fai mai ʻa e fononga ʻi he kamataʻanga ʻo e māhina ko eni. Pea tau mai ʻa e honge faingataʻa e fononga. ʻA e fetukutuku feongoʻaki he ʻaho pea mo e pō. Kae fakafetaʻi homau laumālie ʻi he efiafi ko eni. Kuo mau mātā e fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. ʻO hoko ai ʻa e efu meʻa vaivai ko e nāunau ʻo e ngāueʻanga ʻo e efiafi. Ka ʻi ai ha loto ia ʻe taʻefiefia. ʻE tau mai ʻa mau lava tolo mo feʻunu siʻomau mai. Tala mai ko e ʻata, ko e mao, ko e ipu vai ka mahua he ʻikai toe lava ʻa e tānaki. Ka mau fakafetaʻi pē ki ho huafa tapuhā. Mau takua e huafa tapuhā ʻo e ʻAfiona. Kae ongo maʻu pē kiate kimautolu homau ngaahi vaivai. ʻA e tauhi vahaʻa ko e koto fakatupu houhau. ʻA e tauhi ʻo e vahaʻa matae ʻi he fatongia pea mo e lakanga. ʻIkai ke ala fakamatala. He ueʻa ki he tangata kae fēfē fakafofonga mai ʻa e ʻAfiona. Ko ia fai ai ʻa e holo ki lalo kole fakamolemole atu ki ho ʻao. ʻA e tatau ke lele pā ke fai ai e hū tōtōaki. Lanu ai ʻemau ngaahi moʻui ni ki ho ʻaotaau mo e finangalo ʻo e ʻAfiona. Mālō ʻaupito e fai fakamoʻui kāfakafa ʻa e ʻAfiona. Mālō muʻa ʻemau ʻaho mālie. ʻOku kei longolongoi fiefia pē ʻaku tuku ʻa e lotu. Pea ʻoku mau pata he langi kuo tau mau pata ʻi lātū. Tuʻunga pē ia he fai fakamoʻui kāfakafa ʻa e ʻAfiona. Mālō muʻa ʻemau fevakavaʻaki, malu pē ngaahi tuʻunga koula. Ko ia mālō ʻoku laumālie pē ʻa e houʻeiki Sēpeli. ʻOfa ʻi hoʻo tamaioʻeiki pea mo e lakanga fatongia mamafa kuo hiki kiate ia. ʻOua naʻa ngalo ʻa Tupou mo siʻona fale. ʻA e fepoupouaki ha lelei maʻa e ʻAfiona. Ke kau ʻi vaʻanga ʻi ho laumālie. Mālō, mālō pē ʻa kātoa Kilikali mo Lāpata Pule. Muka pea mo e moto ʻe houa kei laumālie pē ngoue tapu ʻa e ʻAfiona. Mālō muʻa kei fakalaumālie pē tātai Palesiteni mālōlō. Taha mataʻikoloa ʻi he funga vaka siʻi mo vaivai. ʻOku lave monū ai ʻa e vahefonua ʻo Aotearoa. Ko ia ʻoku mau tuku atu ki he ʻaofinima malu ʻo e ʻAfiona. Ko hai au ke fakamatala meʻa ki he ʻaofinima ʻo e ʻAfiona. Siʻono ngaahi ʻaho ke aʻu ko taha pē ia. ʻOua naʻa ngalo maʻata pea mo e tau ʻoku fai. ʻEiki, ha lelei pea mo tokoni ai e laumālie ʻo e ʻAfiona. Mālō muʻa ʻoku laumālie pē pule ʻo e vahefonua. ʻA e femeʻaʻaki ʻi he fatongia pea mo e lakanga. Tokoni pea poupou ai ho laumālie. Maʻa siʻono fale ke fakamalumalu maʻu ai. Mālō muʻa ʻoku kei fai tāpuaki lelei pē ʻa e faifekau pule ʻo e feohiʻanga fakalaumālie ʻa e Siasi Tonga. ʻOtua, mau lotu atu kiate koe, ʻoua naʻa ngalo mei he fofonga ʻofa ʻo e ʻAfiona. Kole ai muʻa mālohi, fai ʻaki siʻono ngaahi fatongia. Ko e tokangaekina hako tupu ʻo e Siasi. Ka ko e kahaʻu ia ʻo e funga vaka ʻo e Siasi Tonga. Mālō muʻa ʻoku malu mei he faifekau pule mālōlō. Maʻa Hola pea mo siʻona fale. ʻA e faingataʻaʻia feongoʻaki, ko e fonongaʻanga ia. ʻIkai ʻaupito, ʻaupito hamau hanu pe lāunga. Ka mau kole fakataha pē ki he ʻAfiona, ʻomi pē tuha taau mo siʻomau vaivai. Mālō muʻa ʻoku kei fai tāpuaki lelei pē malu mei siʻi kau faifekau vāhenga. Sanikilala Valu, Vaveli pea mo siʻona fale. ʻA e mafa tukituki ʻo e fatongia mo e lakanga ke kau pē pea mo e ʻAfiona. Mālō, mālō pē ʻa ʻEsei, kae ʻumaʻā Melia mo siʻona fale. Ko e ngaahi ʻaloʻofa ke ʻiate. Mālō, mālō pē ʻa Tēvita, kae ʻumaʻā Kenoni. ʻA e folau ʻoku fai, ke ongoʻaki ai māʻoniʻoni e tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona. Mau kole tokoni ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfio. Ka ʻi ai ha ʻao ʻe felongoaki, tuku ke mau felongoaki ʻi he funga lelei pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfio. Fakalotomuʻa e kei fai tāpuaki lelei ʻo e tokoni sekelitali, ʻofa siʻo tamaioʻeiki pea mo hono ngaahi fatongia. Mālō malu pē ʻa e sekelitali ʻo e vahefonua, kae ʻumaʻā siʻi hono fale. Malu pē ʻa e faifekau ʻo e falemahaki, kae ʻumaʻā Lētinitā pea mo siʻi hono fale. Mālō malu pē ʻa e tau paʻanga, kae ʻumaʻā siʻi hono fale, ʻEiki kau paʻanga ʻi he Laumālie ʻo e ʻAfiona. Mālō malu pē ʻa Ta, malu pē ʻa Hāteni kae ʻumaʻā siʻi hono fale. ʻA e kau faifekau kotoa pē kuo ui pea fili ʻi he konifelenisi ke ʻUmataha ʻi Komuʻa ni. Mau kole atu tokoni pea poupou ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfio. ʻOua naʻa ngalo siʻi kau sētuata fakakonifelenisi. Mau kole pē ki he ʻAfiona, tokoni ai siʻonau ngaahi ʻākitanga, malu moʻui ai e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Mālō ʻoku malu pē siʻi kau fineʻeiki ʻo ʻemau lotu. ʻOtua, mau lotu pē kiate koe ʻo ʻeke atu siʻi kau vaivai. ʻUmaʻā ke mau fakamatala hingoa, ʻaofinima ʻe koe ʻOtua ʻi Tokaimaʻananga. Ka mau tekaki kotoa atu pē siʻi kau faʻē fitu, ʻa ē kuo tala ko e ngaahi pāsi koula ʻo ho temipale. ʻEiki, mau lotu pē ʻo hapai atu ki he ʻAfio. Mālō malu pē siʻi kau faifekau mei loto fale na. Malu pē siʻi kau mātuʻa mei Tamuina. ʻA e kau malanga, kae ʻumaʻā e kau akonaki, ʻa e kau leʻo ʻo e molumalu mo mau Saione. Talavou pea mo e finemui, aʻusia e fua ʻo e manava. Mau lotu pē ʻo tekaki atu ki he ʻaofinima malu ʻo e ʻAfio. Kinautolu kotoa pē ʻi he moenga ʻo e mamahi, tokoni pea poupou ai ho Laumālie. Kinautolu ʻena kia pōpula, ke ulo ai e maama ʻa e ʻAfiona. Koeʻuhi ke nau ʻilo ko e hala ki he moʻui taʻengata ʻoku ʻiate koe ʻia Sīsū. Ko e hala ki ʻo e fononga ʻo taimi, fakatau ia ki he mate. ʻOtua, mau hanga pē ʻo lotua ʻa e vahefonua, ʻEiki, ke kei tataki pē ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfio. Mālō muʻa ʻoku malu pē ʻa e faifekau pule ki Uelingatoni, kae ʻumaʻā e kāingalotu ʻoku fai e lotu mei ai. Mei Kōsōe kae ʻumaʻā e kāingalotu ki he Saute. ʻEiki ʻofa, ʻoku hoko tatau pē faingamālie ʻo e moʻui, hangē ko ia kuo mau lave monū ai. ʻAlu ʻemau lotu ki he fakatonga, kei Tonga pea Tonga ko ia ʻemau mataʻikoloa. ʻOtua, mālō kei lākoifio pē ʻena ʻAfio. Tama ʻe ko e pou ono, ʻEiki ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻa e angi pea mo e tuʻutuʻuni ke fakaʻotua hono anga. ʻOua naʻa ngalo e Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e Pilinisi Kalauni, ʻa e Pilinisesi Pule, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo, ke kei tuʻuloa pē ʻenau pule ʻi he fai ki he finangalo ʻo e ʻAfio. Mālō malu pē Tama Palēmia, kae ʻumaʻā e houʻeiki minisitā ʻoku ngāue ʻi homau kiʻi fonua, tokoni pea poupou ai ho Laumālie. Mālō ʻoku kei fakalaumālie pē kau taki lotu, fai e fehūfekinaʻaki ha lelei fakaʻotua maʻa hoʻo kakai. Mālō ʻoku laumālie pē tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi. Lofitu kātoanga pea mo e taki, angi pea mo e tuʻutuʻuni, mau kole pē ha inu ʻa mālō, fai atu siʻono ngaahi fatongia. ʻOua naʻa ngalo ʻa ʻAkiola, kae ʻumaʻā siʻona fale, ʻEiki tokoni pea poupou ai e Laumālie ʻo e ʻAfio. ʻA e Sekelitali Pule, ʻEiki ʻe kau vaʻanga ʻi ho Laumālie. ʻUmaʻā e Talēkita Pule, ʻEiki ʻaʻau tokotaha pē ia. Kinautolu kotoa pē siʻi kaumātuʻa ki he fakatonga na, ʻEiki tokoni pea poupou ai. ʻA e pule pea mo e kāingalotu ki he funga fonua, Haʻapai Hahake kae ʻumaʻā Haʻapai Lulunga, Vavaʻu Lahi kae ʻumaʻā e ongo Niua, ʻAositelēlia kae ʻumaʻā e fonua lahi, Hauaiʻi kae ʻumaʻā Pago Pago. ʻA e fakaakeake moʻui ʻoku fai, fotu pea angi ai e Laumālie ʻo e ʻAfiona, kae tuku pē ke mau mata ngāue he ko e kau mata ngāue ʻa kimautolu. ʻA e tapa kotoa pē ʻoku fakamovete ai ki funga vaka siʻi mo vaivai, ke tau feʻaʻao pē pea mo e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Tā kamilo e lotu kae foki mai koeʻuhi ko e houa mo e ngāue. ʻAfio mai, ko e fakafotula pē ʻoku fai. Ko e vaka taʻe ai hano uta, ka fai e tangi kiate koe Laumālie Māʻoniʻoni. Hāʻele mai koe ʻo malanga ʻi hoʻo malanga. Kae tuku ke fie ongona ʻe he kakai ho siasi. Tokotokoʻaki ʻa e fononga ʻoku mau fai mei taimi ki ʻitāniti. Kole kātoa ngaahi mālō ni he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. Ko e folofola ʻoku ʻomi ke lau maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni, ko e 32 ʻo e ngaahi Saame. 32 ʻo e ngaahi Saame. Kole ke tau lau kotoa pē ʻa e Saame ko eni. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻOku monūʻia ʻa ia kuo fakamolemole ʻene talangataʻa pea kuo ʻufiʻufi ʻene angahala. ʻOku monūʻia ʻa e tangata ʻa ia ʻoku ʻikai lau ki ai ʻe Sihova ha hia, pea ʻoku ʻikai ha kākā ʻi hono laumālie. ʻI heʻeku fakalongo pē, naʻe fakaʻaʻau ʻo motuʻa hoku ngaahi hui, ʻi heʻeku tangi ʻi he ʻaho kotoa. He naʻe mamafa ho nima kiate au ʻi he ʻaho pea mo e pō. Naʻe liliu hoku ʻuhua ko e laʻaina ʻi he faʻahitaʻu ʻo e māfana. Naʻa ku vete ʻeku angahala kiate koe, pea naʻe ʻikai te u fufū ʻeku hia. Naʻa ku pehē, te u vete ʻeku ngaahi talangataʻa kia Sihova, pea naʻa ke fakamolemole ʻeku hia, ʻeku angahala. Ko ia ʻe lotu ai kiate koe ʻa ia kotoa pē ʻoku anga fakaʻotua, ʻi he kuonga ʻe ʻiloʻi ai koe. Ko e moʻoni, ʻi he ʻaho ʻo e ngaahi vai lahi, ʻe ʻikai aʻu ʻo ofi kiate au. Ko koe ko hoku toitoiʻanga. Te ke fakamoʻui au mei he mamahi, pea te ke kāpui ʻaki au ʻa e ngaahi hiva ʻo e fakamoʻui. Ko au te u hoko ko e akonaki koe ʻi he hala ʻa ia te ke ʻalu ai. Te u fakahinohino ʻaki koe hoku mata. ʻOua naʻa mou anga hangē ko e hose mo e miuli, ʻoku masiva ʻi he ʻilo, ʻa ia ʻe taʻofi ʻaki honau ngutu ʻa e ukamea mo e nofu, koeʻuhi ke nau haʻu ʻo ofi kiate koe. ʻE hoko ʻa e mamahi lahi ki he kakai angakovi, ka ko ia ʻoku falala kia Sihova, ʻe kāpui ʻaki ʻa e ʻaloʻofa mo e fiefia ʻia Sihova. Pea nēkeneka ʻa kimoutolu ʻoku māʻoniʻoni, pea kalanga ʻi he fiefia ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku angatonu ʻi loto. Ko e kātoa ia e folofola ʻoku lau maʻatautolu he efiafi ni, ke tau toe hiva, ko e mita 67. Mita 67. 440, ko e mita 67. ʻE ʻOtua ʻaloʻofa, ko au ko e angahia, ʻoku ou tautaufā atu ki he ʻAfiona, ʻe Sīsū fakamaʻa ʻa ʻemau angahala. 440, ko e mita 67, ke tau toe hiva. ʻE ʻOtua ʻaloʻofa, ko au ko e angahia, ʻoku ou tautaufā atu ki he ʻAfiona, ʻe Sīsū fakamaʻa ʻa ʻemau angahala. Te u fai maʻu pē, ʻEiki, kiate koe ʻa ʻeku ngaahi kole ke fakamolemole. Te u ʻaonga nai ʻafē ke u fai hoʻo ngāue? He ko au ʻa e masiva heʻeku kāfia, pea ʻoku ou feinga, ʻEiki, ki hoʻo ʻAfiona, he ko e ʻulungaanga ia, fakamaʻa ʻeku hia. Pea ko ʻeku moʻui ko e meʻa vaivai, ʻoku siʻi e taimi kuo tala ʻe he tohi. ʻEiki, ke ke tataki te u hū ki he Mālō e hiva. Tuku mei he folofola, ke fai ai haʻatau kiʻi poupou nounou he efiafi ni. Hā pē ia he folofola naʻe lau, 32 ʻo e ngaahi Saame, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻuluaki ʻo e veesi, ʻa ia ʻoku pehē hono toalea: ʻOku monūʻia ʻa ia kuo fakamolemole ʻene talangataʻa, pea kuo ʻufiʻufi ʻene angahala. Ko ia naʻa ku lau atu, toe fakaongo atu, 32 ʻo e ngaahi Saame, ʻuluaki pē ʻo e veesi, ʻoku monūʻia ʻa ia kuo fakamolemole ʻene talangataʻa, pea kuo ʻufiʻufi ʻene angahala. Kātoa ia e kupu mei he folofola ke fai ai ha kiʻi poupou nounou he efiafi ko eni. Ke fai e kiʻi poupou, ʻuluaki, ʻapasia ʻeku meʻa vaivai ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Naʻe pehē ki heʻene folofola ko hono fofonga kuo ʻafio ʻi moʻunga. Tapu ki he houʻeiki. Kae ʻumaʻā Kumusi mo hono faʻē, pehē kia Kātoaki Pilikale kae ʻumaʻā matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Pehē ʻa e fakatapu ki he pule ʻo e vahefonua. Fakatapu ki he ngaahi faifekau pule ʻo e feiā fakalaumālie. Fakatapu ki he faifekau pule mālōlō. Pehē ʻa e fakatapu ki he kau faifekau vāhenga. Satilala, kae ʻumaʻā ʻEsei, pehē kia Tēvita. Fakafofonga atu ʻa e kole fakamolemole ki he kau taulaʻeiki ʻi he fili mai ʻa e folofola ʻo e efiafi ni. Fanongo pē ki he malanga ʻanehū, ʻoku tui mamaʻo e folofola ko eni mei he Sifita ʻi he fononga hotau siasi. Ka koeʻuhi ko e ʻomi pē he motuʻa ni ʻa e folofola ko eni, koeʻuhi ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai e moʻui ʻa e motuʻa ko eni. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻomi ai e folofola. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he kau taulaʻeiki, fakafofonga atu e fakamālō hoku kiʻi fāmili, mālō e maʻu ngāue, mālō e manatua ʻa e motuʻa taʻeʻiloa ko eni. ʻOku ou tui ʻoku mou meaʻi kotoa pē, ko e ʻosi ko eni fai ʻetau talāsiti. ʻIkai ke tau fuoloa. Tau talanoa pē, ko e hā pē meʻa te tau aʻu ki ai, kuo mahino ʻa e foʻi tuʻunga ia ko ē ʻoku ʻoatu ʻaki ʻetau veesi malanga. Tau kiʻi talanoa siʻi pē ki he tuʻunga e monūʻia hono fakaʻaliʻali ʻe Tēvita ki ʻIsileli. Pea ko e pehē pē ʻoku tau talanoa ki he tokotaha ko eni ko Tēvita ʻi he Tohi Tapu, pea ko hono fakalea, kapau te tau fakalea ko e tauhi sipi, ko e tauhi sipi. Pea kapau te tau pehē fakalea ko e tuʻi, ko e tuʻi ki hono kakai. Ko ia ʻoku ne fai ai, he taimi tatau pē ʻoku ne feinga leva ke tākiekina ʻa e kakai ʻoku ne tauhi, pe ko e kakai ʻoku ne tokanga ke humaki maʻu pē kiate kinautolu ʻa e ngaahi ʻaloʻofa ongongofua ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻa kinautolu pē. ʻOku ʻikai ko ha toki fokotuʻu eni he fatu Saame ʻi heʻene ngaahi Saame ʻa e foʻi lea ko e monūʻia. Pau ke mou meʻa, kamata pē ʻa e Saame ʻi he ʻuluaki ʻo e Saame, ʻoku ne toe fokotuʻu atu ai ʻa e foʻi lea ko eni. Monūʻia ʻa kinautolu ʻoku ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo e haʻa manuki. Pea tā atu leva e lelei ʻo kinautolu ʻoku ʻikai ke nau fou ʻi he faʻahinga fakakaukau ko ē. Ko e ngāue ko ē te nau fai, ko e fono ʻa Sihova ʻenau fiefia. Pea ko e fono ko ē ʻa Sihova, fakalaulauloto, ʻuhinga ia ki he Tohi Tapu. Ke fakalaulauloto heʻenau moʻui ʻo ʻoua naʻa mole mei ai. Ko e folofola ko eni ʻa e 32 ko ē, hanga ʻe he fatu Saame ʻo fokotuʻu e foʻi monūʻia. Pea ne ʻomi ai e foʻi meʻa ko eni. Kinautolu ʻe fakamolemole ʻenau talangataʻa, pea ʻufiʻufi ʻenau angahala. Ko e ongo foʻi meʻa ia. Te nau lava ʻo maʻu ʻa e monūʻia, ʻe kinautolu fakamolemole ʻenau angahala, pea ʻufiʻufi. Ka ko e foʻi lea ko e fakamolemole, kuo pau ke te fai e ngāue ki ai ka te toki maʻu e fakamolemole. He ʻikai te ke lava ke ke maʻu e fakamolemole ʻiate ia pē taʻe fai ha ngāue ki ai. Fakamolemole pē kau fokotuʻu atu ʻa e foʻi ngāue ke te fai. Kiate au, kuo ʻosi hanga he meʻa ko eni. Ko e fakamolemole ko eni ʻoku talanoa ki he talangataʻa. Pea ko e talangataʻa ʻoku ʻi ai hono tuʻutuʻuni ʻo e talangataʻa. Kiate au ʻoku fokotuʻu atu. Ko e foʻi lea ko ē ke te ngāueʻaki, ke kāpui ʻaki e fakamolemole, ko e fakatomala. ʻIlonga ʻa ia ʻe fakatomala ʻene moʻui, te ne maʻu fakamolemole ko ē. Pea ʻe lava ke ʻufiʻufi ʻene angahala. Ka ʻikai ha fakatomala, ʻoua naʻa ke ʻamanaki ke fakamolemole. Ko e fakatomala ʻoku lahi hono ngāue. Ko e tafoki fuʻu ʻa e moʻui mei he lolotonga ʻene hehē tuʻu he mālie ʻo māmani ʻo foki kia Sīsū. Foki kia Sīsū, ka ne fai fakamolemole ā, naʻa ne ʻufiʻufi ʻetau ngaahi angahala. Ko e fakakaukau ia, ko e fakatomala ʻa e moʻui, pea foki kia Sīsū. Ko e taha ʻa e ngaahi ʻipiseli ʻa e ʻaposetolo Paula, 2 Kolinitō, ki he kāingalotu Kolinitō, hili ʻene ʻave ʻene ʻuluaki tohi fokotuʻutuʻu, fakanofonofoʻaki ʻa e kiʻi kāinga, tākiekina kinautolu ki he moʻui faka-Sīsū Kalaisi. Pea hoko atu ʻa e ngāue ia ʻa e ʻaposetolo. Fanongo e ʻaposetolo ʻoku toe ʻi ai e kiʻi kau huhu mamaholo ia ʻi he kiʻi kāingalotu ko eni ko Kolinitō. Hanga leva ʻe he ʻaposetolo ʻo ʻomi ʻene foʻi tulu ki he kāingalotu ko eni. 2 Kolinitō vahe 5, vahe 17 e veesi. Pehē leva, fokotuʻu atu leva ʻe he ʻaposetolo ki Kolinitō, kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e fakatupu foʻou ia. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa. Kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e fakatupu foʻou ia. Mole atu e ngaahi meʻa motuʻa, hoko foʻou e moʻui. Feinga e ʻaposetolo ke ʻoua naʻa toe hūmaki mai ha meʻa ke talangataʻa ai e kiʻi kāinga ko eni, pe ʻe ʻafea ai ʻenau moʻui ki he angahala. ʻOatu e foʻi meʻa ko ē ke nau hanga ʻo maki ki honau loto, ke fakalauloto ai ʻenau moʻui. Kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, fakatupu foʻou. Foʻou e meʻa kotoa pē. Foʻou e loto, pea fakahā leva ia ʻi heʻete ngaahi tōʻonga kotoa pē. Fakahā ʻi heʻete lea, fakahā ʻi heʻete ngāue, fakahā ʻi heʻete laka. ʻOku ʻikai ko e foʻou ia ke foʻou ʻa tuʻa, ka kei nofo pē ʻa loto he motuʻa. Faʻahinga tuʻunga ia ʻoku ʻalu ai ʻa e fonongaʻanga. Fakamatamatalelei pē ʻoku tulituli mai ki he lotu. Hā hono ʻaonga? ʻE tulituli mai ki he lotu. Ka ko loto, ʻikai ke kau ia he tulituli ki he lotu. Tulituli mai matelie, ka ko loto, sio ia ki he ngaahi meʻa ʻo māmani. Sio ia ki he ngaahi koloa ʻauha ʻo e fonongaʻanga. Ko e maki pē ʻe he ʻaposetolo, fakafoʻou ʻa loto, pea taʻaki foki e meʻa motuʻa. Tafoki tuku mei ai, ʻoua naʻa ke toe hanga ki ai. Ka ke lavea, ka ke lave ʻa e foʻi monūʻia ʻuhi ki ai. ʻA e fakamolemole, ʻa e talangataʻa. Molemole pē, ngali fuloa, tau fakaʻosi pē. Luke vahe 15, vahe 17 ki he 21, ko e talanoa mahino eni ia moʻomoutolu. Ko e talanoa mahino mo kimoutolu, ka ʻoku ou loto pē toʻo pē konga lea, ko e talanoa ko ē ki he tamai mo hono ongo foha. Kiate au, ko e ʻOtua ko ʻetau Tamai. Ko e fakamaʻunga. Ko e ʻOtua ko ʻetau Tamai. Ko e talanoa ko eni, kuo mou meaʻi meʻa kotoa, ka ʻoku ou toʻo pē konga ko eni, ke tau sio ki he anga ʻo e foha naʻe pole, Tamai, ʻomi ʻeku ʻinasi kau mavahe au. Fie ʻalu au ki māmani. Fie ʻalu au ʻo fai hoku lotu. ʻOku tau sio ai ki he hanga ʻe he ʻOtua ʻo tauʻaki kitautolu ʻene ʻofa mo ʻene fai meesi. ʻIkai toe ʻi ai ha tali. Fiefia e tamai ke vahe. Vahe. Ko e ʻalu ko ē ʻa e foha, ʻo ne aʻu ko ē ki he ʻā puaka. Pea ko e lea ko ē naʻe fai, ʻake pē ʻi hono loto ke foki ki heʻene tamai. Ko e foʻi lea ko ē naʻe fai, pea kuo poto ia. Pea fakakaukau ke foki. ʻOku hanga ʻe he Saame heni ʻi he fekau ʻe he ʻOtua. Ko au te u fakapotoʻi koe, ko au te u akonakiʻi koe, pea ko au te u tataki ʻaki koe hoku mata. Pea te u fakamoʻui koe mei he mamahi. Ko e ngaahi meʻaʻofa mo e tāpuaki ʻa e ʻOtua kiate ia kuo vete kakato ʻaki ʻene angahala mo ʻene talangataʻa. ʻOatu kiate ia, ka ne ʻomai ia e meʻa. Pea ʻi he poto ko ē pea pehē leva ia, kau tuʻu ʻalu ki heʻeku tamai, pea pehē ki ai, kuo fai angahala ki he langi kae tautonu kiate koe, pea ʻi ho ʻao, ʻikai te u kei taau ke au ko e foha. Ko e foki ē ʻA e tangata naʻe telenga ʻene moʻui, nofo he mate. Ka tau sio ki he taimi naʻa na feʻiloaki ai mo e Tamai. Ko ʻena feʻiloaki, feinga e Tamai ke ʻuma, kae ʻoatu ʻe he foha ia ʻene tala. Kuo fai angahala ki langi. Ko e vete kakato ʻaki ʻa e loto pea mo e moʻui. Kae tau pea ʻi ho ʻao. ʻIkai ke ha tali ke. Ko e tali ko ē naʻe ʻoange ʻe he Tamai. ʻOmi e pulupulu fungani, ʻai kiate ia. ʻOmi e mamafa, ʻai ki hono nima. Fakaʻofoʻofa ʻa kinautolu ʻoku vete atu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻi ai, ko e hangē ko e talanoa. Ko Kalaisi, ko ʻene aʻu ki Kalevale, ko e fakamolemole ʻo koe pea mo au. Huaʻi hono taʻataʻa, ke taha ʻene hia kotoa pē mo e angahala ʻa e tangata. Naʻa na maʻu ai ʻa e tangata. Kātaki e vaivai ʻo e malanga. Ko e mita 68. Mita 68, 611, ko e mita 68. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto, siʻo ʻofa lahi fau ne lilingi ʻa ho toto, ko hoku vai fufulu ke u ikuna e kolo. 611, ko e mita 68, kau mita kuku. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto, siʻo ʻofa lahi fau ne lilingi ʻa ho toto, ko hoku vai fufulu ke u ikuna e kolo. Pea ko taʻataʻa he nofoʻanga ʻo e ʻofa, ʻoku kalaʻekina ko e vai fufulu ʻi he kau angahala ʻa e Laumālie. Hopo ʻi he sui ʻi he moana loloto, pea u mālōlō ai, nofo ki hoʻo ʻAfio, fiefia ʻi he ʻapi, nofo ai mo e Tamai. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e Laumālie ʻoku māʻoniʻoni, ngaahi tāpuaki, tutuku mo siasi, ʻo mo nai ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kātaki fai ʻetau talāsiti. ko te ne fakatalasi ki, mālō ko lava e malanga efiafi. Right.